Hello everyone, pini ke hede han parvo amena chari lo nang de lason karbi alam pen lapo English alam hede lason translation kuri le chari lo na ne thek up dagali bon stamine ko an ma ke thek an ke mane nang ke than ji phan por ipola pen jodi ne mistake that wrong that posita nang li tum ta comment section nang hede ki ba nang pa correct dun sitame to tangte pangching thu phit lo nang de la phan ke hedi donatum hanjang ke the pusipu la asu so bang phan kali de la apak bahari tumbang hede reng ke lokalam pen ke brasika pusipulo la bang ke hanjang arvolo mate areng ke lokalam pen ke master lips pulo la bang ke hanserong ke the pulo areng ke lokalam pen ke ladies finger pusipu itum labang ke hanse rong lo donatum laban ke rosal pusipulo la itum beetroot pu phan ke han phelong pusipulo arleng alam pen bangke la itum cauliflower fan pu bangke hede han papu pusipu la han churu phan ke areng ke lokalam pen bangke goose food pulo la Indian spinach phan bang ke arleng alam pen ke han chitu pusipulo inke la han chibor ke cabbage aphan siki pulo inke la itum ke chuvera dunke ka phan ke fiddle head fern pusipulo la dido ke era phan bang ke red amaranth pusipupo la dido phan ke amaranth pusipupo akilier bang phan ke only amaranth lo bonglang phan ke buttergourd pusipupo bonghom ring lu phan ke white gourd melon ba ash gourd pusita pupu itum to donatum mente pini video bang ke la daxing ton ikok lo nang jodi ni chok chidet pusita dia ikha mukuthara video long le chitong thulo nang to me thak me bye bye